Kumríksudung, Mising Anything YouTube channel kané réngam lopé. Ngo réngam silo ajjano kobor ko bombil gídung. Édé kobor do sé sinning ké 2019 sok matric porikha bipan candidate kídídok légapé. Routine dé sé, sé porikha nolukké 14 February dok arambho hoi March 2 do adaiyé. Odokké sé routine sém nolu ngok sé video description sok kekbo link bo gígela ngok Facebook page dok download laipé. Ngo bolo upload latung, nolu boloksin download gel nolu gallery save laipé, odokké nolu alla laipé. Odokké nolu kindungaipé, ményí kídímpé singsin yakan kolom ko ki atpayé émna, akma mílo mark ém bimag émna bulu aiyopé lubil letung. Odokké aru agom ako bulu ludung, je sinning ké porikha hall lo appíngké center lo CCTV camera ngém líkpayé émna, aru líkyé émna. Aru okolo líkmaji édé center dém bulu reject yé émnam doying kosin ludung. Odokké réngam sé ngoluk Mising Anything émnam YouTube channel sém subscribe mada mílo sé ngoluk kaikké subscribe button subscribe bilangka. Odokké ruiké duné bell icon sin dabai bilangka, jate ngok notun notun video update ém noluk mobile lo panam légapé. Odokké réngama okai lupénam dumílo, okai tatnam dumílo, sé kaikké comment box to comment la tatlaipé lulaipé. Sa réngama. Haipai, Mising réngam, híroi.